Díomh gach aontaine, cuihín anseo compórtach ina chistin. Agóir an seo seo beimidigh fécint ar an spéir agóir deire mí máin for go háirithe ar lá an Comhnocht. Falasúil midig fécint ar an spéir I rit an lé, tá sé sul ar dúin ag úsáid an bogáire seo go bhfuil an gealach beagnach os cór an Green. Tá an gealach anna nua anna an Comhnocht den Green. Ní beg arú gréine dún an seo in éireann ach tá arú gréine ag tharlúnt arú páirteach gréine ag tharlúnt agóir an nua-héileán ar na dátaí seo thart ar an bheith a héanú lá an Comhnocht. Freisin ag an am siod an bhliain tá an plánéad Saturn agus an plánéad Neptune ag teach go dtí Urchomhaireacht. Nuair tá an plánéad ag Urchomhaireacht, tá an plánéad díreach taobh den down I gcomparáid an Green. Beg an plánéad Saturn ag tá an plánéad Saturn ag teach suas go dtí an puinte seo. Tá mí beagnach ann, tá mí tar éis é clúdú hena féin é físeán eile ach tá míad chun fearra isteach ar Saturn agus Neptune nóir tá siad ag a puinte is iarda san spéir agus ag a puinte is Comhnocht go dtí an down. Nóir tá na plánéadaí atá las muid an down ar an taobh céine den Grian agus an down. Nóir atá na plánéadaí atá sais las muid an down ar thaobh den Green, sin an amana bhfuil siad ag a puinte is Comhnocht doing. Ag fécinn an seo, tá míad ábalta Saturn a eiscint, ní bhliain iontach é a gcóir Saturn, tá na fánaí anna tannaí an seo, chaspáin mé físeán ó hin, cúpla físeánach hin beidir. I mblianta de friúil, tá na fánaí seo tá cuma a bhad níos mó orthú a bhad níos sais rawer ach sin de bhar an sais casa atá ag an plánéad Saturn agus an down. Tá tuilleadh galach ag Saturn anna héasca le heiscint go háirithe Titan an sin, má tá telescóp agat tá Saturn ceann na plánéadaí is fearr chun fécint air agus an am is fearr den bhliain ná nóir tá siad ag Urchomhaireacht. Seo an plánéad Neptune, tá an plánéad Neptune cúpla sais léitheanta tar éis Saturn ag sricint puinte is Comhnocht doing agus an am is fearr den bhliain chun fécint air. Tá Neptune a bhad níos fuide uainn freisin agus dábhrí sin tá sé a bhad níos dacra aon rud a eiscint. Seans go bheith tú ábalta Titan a eiscint Triton bronam. Seans go bheith tú ábalta Triton a eiscint mátá telescóp anna mór agat ach deganá níl tú ábalta aon rud a eiscint seachas spotta 6 gurram, cuiseach gurram, níl sé anna gurram agus tá glúpla na réaltaí gurram freisin agus tá sé éasca golóir má tá tú ag fécint ar Neptune tá sé cuma réalt air. Ag úsáid telescóp chun fécint isteach ar Saturn an seo telescóp mór golóir agus tá míad ábalta Saturn agus a gealach eiscint an seo tá míad ábalta na fánaí eiscint. Fiú agus iad tannaí ag an am seo den bhliain. Má tá míad ag fearra isteach ar Neptune, níl míad chun an méid céine eiscint. Tá míad ábalta ceann na gealach eiscint sin das agus tá míad ábalta an sais gurram sin eiscint ach le níos lú cabhar níl tú ábalta ach an plánéad eiscint. Béidir go bhfuil tú ábalta an gealach eiscint. Agus tá sé seo le telescóp anna mór ceann na cín is mó a bhfuil tú ábalta úsáid an seo is stellarium agus le golóir cabhar freisin. Sin an cuma atá ar Neptune agus má téimiid tharnáis go dtí Saturn ag úsáid an telescóp céine agus an trealamh céine seo an sais cuma seo an roireach atá a gcuin a gcóir Saturn. Tá an difriocht anna mór idir an fad ó an down go dtí na plánéadaí seo agus tá míad ábalta Saturn a eiscint len arsúla nod, níl míad ábalta Neptune a eiscint len arsúla nod cosúla sin. Tá Neptune níos fuide uainn ná fiú Uranus nó anarán pe anam bearlaat chur air. Amach faoin tua tá míad ábalta níos mó eiscint cinnta ach fós níl éon nod dúin a gcóir Neptune an slín a bhfuil a gcóir an Arán an sin. Agus freisin tá cúpla rudaí cáúla timpeall ar an Arán ag an am siúd an bhliain, níl na rudaí sin timpeall ar Neptune, níl sais cúsach réaltaí nó réalhréisle nó aon cosúla sin an slíon a bhfuil na Pléiades nó na seachra fóracha díreach an acha len Arán. Ag brúra go dtí madan fós tá Venus a gcuin, tá Venus díreach an sin go bra geall ar madan agus go háirithe má tá tú amach faoin tua, beag tú ábalta Venus a eiscint déanach golóir tá míad tharnáis go dtí an tá míad tar éis an Comhnocht inis tá míad ag fécint an seo le catharú tar éis seacht ar madan agus tá Venus agus Jupiter le eiscint. Sin ón tua má tá tú séir ó trúlú solas, má tá tú san cahar beag sé níos dachar
rudí cosúla sin ecint agus casa timpeall an seo. Tá Mars sios an sin mátá tú cos fear go béidir, Tá seans go beag tú ábalta Mars ecint an planéad darug ach beg sé dachar a ggur beagnach gachtainna níl an talamh go thomláin réig in san chud is mód an áitina deagná tá Comhnocht agus crín agus rudí cosúla sin. Tá Mars sios an sin ach de bhór cé go ísisiil san spéir ina bhfuil sé tá a lán air san slí, tá lán den atmosfér san slí agus dábhrí sin níl Mars có geal is a déadach sé a bheith ó áitina eile san domhan. Tá míad ábalta ecint an Comhnochta an sin ag lua Arcturus san réadlann bútíos agus tá méid tar éis caint mé ar bútíos I físeán eile hena féin. Tá muid Comhnocht ar náis go dtí sais gná cáil sé se an ceann úsáid an deagná sais gná rairc le talamh agus crín agus Comhnocht agus gacha cosúla sin tá Mars just beáíon ró ísisiil dúin chun é ecint. Mátá tú amach faoin tua tá an Comhnocht ihe das golóir mar bhfuil na íhananta ag áilt níos fuide inis beg sé níos éasca agus níos éasca rudí ecint a ré an ihe tá an ihe níos fada tá níos mó amagat chun rudí cosúla seo ecint ach fada sa brú míad a raig an seo isteachchadí deirefór agus isteachchadí nullag ag an am céine ag fécinint ar an spéir ag an am céine tá míad ag cailúnt bóthair na bó finna big bóthair na bó finna té feared an green le linn cúpla mí agus fiú rih an green rih bóthair na bó finna ag dul tíreach té feared an green beg níos lú agus níos lú de ar réaltra le heiscint níos lú agus níos lú de sin spéir. Níos lú agus níos lú den lár ar énos anáis an páirt is lán le réaltaí agus réalnéil agus rudí cosúla sin na páirtna eile de bóthair na bó finna beg siad chuas gor cuid is mó den gira be mid ábalta anáis taobh a mu sin ecint freisin tá mid ag cailúnt trítán an saoire ní beg trítán an saoire chuas a gcór an ihe ar fad nóair tá mid isteach I gira agus tá mid isteach I gira inis de bhar na réalta de réir na réalta de réir na dáta tá an ihe ag gáil níos fuide ná na léhananta tá an teocht ag dul sios tá rudí ag gáil níos fóra tá mid ag dul isteach gotí fós an man fór ach tá míad ag dul dro géara agus dábhrí sin beg níos mó ama a gcuin chun fécinn ar na réaltaí ach be míad á cailúnt an bóthair na bó finna an chud is móda ach beg na réaltlann seo Orion an bedach Taurus an taramh Sirius san réaltlann céin is major an Madra Mór beg na réaltlann cáúla sin ag teacht th náis go dtí an spéir is títhe agus dábhrí sin níos éasca le heiscint be mid ag cailúnt na réaltlann sin cosúla Sagittarius agus Scorpius. Má casamíd timpeall tá bóthair na bó finna ann éasca le heiscint agus ag an am siúd an bhliain taon bóthair na bó finna ísisiil golóir dúin nóair tá mid ag teacht th ar man ihe tá míad carú tar éis a héin an seo agus de bhar an am de bhar am an saoire a bhfuil mid fós á úsáid tá mid ábalta an hain an óir sa bhreis tá mid ábalta an óir sa bhreis ecint chias an sin tá mid tar éis caint méallar na hamananta agus tánas athraíonn na hamananta agus rudí a bhfuil mid ábalta ecint san spéir gamna de friúil den bhliain tom tar éis caint méallar sin hena féin ach tá na réaltaí tá le heiscint chús an sin san chuig beg siad le heiscint a gcóir an gira ar fad agus an bhliain ar fad níl siad siúd chun athrú tá sé san taobh eile san heas a bhfuil na athrú chun tharlún tá rudaí chun athrú nóair tá mid ag fécinint san tro seo. Anna tapa mar go bhfuil sé tábhachtach agus simún tá míad chun dul sios go dtí an nua-héileann sais bun an nua-héileann an seo agus tagamíad th náis go dtí an láil an Comhnocht ba chógamach sé sin a gceart. Ní raibh mé ag iarraig Mercury úsáid an sin, bhí mé ag iarraig fécinint ar an Grian agus an Ghealach. Ba chóir go mbeadh míad ábalta an orú páirteach gréine ecint má taim tapa golóir ach gan a dul ró tapa béidir go bhfuil bhí mé lá mí ceart trasna go dtí an dara lá is feithid agus seo é an Ghealach ag dul oscóir an Grian a gcóir orú gréine. Is orú páirteach é sin
congur glorgadi on made is mold on a ru it like endna eskent Neil to abel day eskent manuel to hies san nu a halen part in the biog better than Austral agus part na the Antarctica fresh and mata to hies Antarctica ach shin tá mé rééis kaint meler na ruddy táhachtach an Comhnocht an Uru Graina na planédi Saturn agus Neptune ag chakadi or Comhnocht sin iad na ruddy táhachtach atá ag chachsuas ag dera an mí seo. Mátá an seansagat chun iad fécant chun fécant arthú, well an tá leat is dólam bheagtúh ábalta fécant na ruddy seo, mátá an aimsir má galore, má buin tú tanmh as an fi seán seo, den cinnta go brún tú an canapa a derin go buin tú tanmh as, agus má buin tú tanmh as an 6 ábhar seo, den cinnta go brún tú an canapa a gur listáil an sih YouTube seo. Freshen tá sih idirlína gum cuivíns content punk IE ina bhfuil tú ábalta léamh gacrad a bhfuil mé taréis rá an seo. Gur míle maithagad as 8 fécant an fi seán seo agus cill mé thu an céad ó eile.